Kochani Jaworzanie, na drugie nasze wspólne święta Bożego Narodzenia życzę Państwu pogody ducha, zdrowia oraz uścisku życzliwych dłoni. Samych dobrych ludzi wokół świątecznego stołu. Z kolei niech ten nowy 2016 rok będzie czasem pokoju, zgody oraz pomyślnego rozwoju dla naszego pięknego Jaworza oraz całej cieszyńskiej ziemi. Jednocześnie dziękuję wszystkim za pierwszy rok naszej współpracy oraz za Waszą sympatię, życzliwość, za to, że jesteście. Służyć Jaworzu i tej cudownej ziemi to jest naprawdę wspaniała robota. Wszystkiego najlepszego.